Alor, san pli tarde, mo pou pas kamarad Lindsay Colin, ki enn manm Ledikasion pou Travayer, e osi antan ki manm Lalit, Lalit de Klas alepok, ti partisip dan sa gran lagrev out 79 e dan sa gran mouvman de grev 1980. Alor, mo pas kamarad Lindsay Colin toutswit. Mersi, kamarad ki pe prezide, kamarad Kisna. Ou kone, gran, gran mouvman lagrev out 79 finn ena bann lefe imans dan sosiete Moris. Me zot bien kasiet. Kouma tou bann gran mouvman, si nou pa gard zot vivan dan nou memwar, zot kasiet. Mazine ou ki dan lane 71, savedir de trwa lane apre lindepandans, ti ena enn seri gran lagrev kont sa gouvernman koalision ki ti ena ant bann pro-lindepandans ek anti-lindepandans. E lerla ti ena enn gro represion. E tou bann sindikalis inn ferme, bann sindika inn dezanrezistre, e nepli ena rekonesans patron. Sa, 71. Lerla, leta dirzans mete. Lerla, dousman, dousman, tou bann sindika amenn lalit, amenn lalit, dousman, dousman, sakenn inn regagn so rekonesans ek so anrezistreman atraver bann lagrev. Me patron e gouvernman, patron tablisman e gouvernman, inn refiz anrezistre oubien lerla finalman anrezistre zot, lerla refiz rekonet sindika laborer kann, ti ena 50 000 sindika, sindike, ek bann artizan, enn 8 a 10 000 travayer moulin. Alor, ki pou fer? Lerla, seki inn arive, se inn koumans organize ek ti ena enn revi an kreol ki ti sorti, apel Revi Lalit de Klas. E li ti vremem enn de bann zafer ki inn pli dire lor letan an kreol. Avan sa, ti ena Soley Rouz pou enn de lane, inpe lartik dan Le Militant, me sa revi toulemwa, 32 paz par la, 1000 a 2000 kopi toulemwa, toulemwa vini mem, depi 76, novam 76. E par manier ki listwar inn deroule, sa lalit pou rekonesans sindika laborer ek sindika artizan, sa lalit dan karo e moulin. Moulin, mazine, 21 moulin partou dan Moris. 21. E bann travayer laborer, zot travay par gang. Savedir pa tou travayer ki zwenn toulezour. 22 dimoun zwenn, zot sirdan amenn zot dan enn karo pandan, sipa 10 zour oubien enn kinzenn. Lerla, zot al dan lot karo, zot konn zis 22 dimoun zot. Alor, pou fer zot rant manm dan sindika, tel travay. Me sa revi la, inn vinn dan sertenn sans, ansarz sa rezo la, partou dan Moris. E lerla, finalman, sindika, kan li desid pou fer enn lagrev, le 7 out 79, nou pe koz 3, 4 an preparasion, me nou pa ti ena okenn plan ki pou ena servi langaz kreol oubien trak, nanye. Nou zis kone ena lagrev pe vini. E ti fini prepare, nou kone li pou enn lagrev for. Tou moulin pa pou ena lafime, tou laborer pou aret travay. Lerla, ek de semenn avan, patron ek gouvernman, bann travayis ek patron ansam, inn organiz ansam ek bann sirdar pou fer enn fos lagrev, de semenn avan vre lagrev. Lerla bann sindika dir, "Me ki nou pou fer la?" Nou dimann koudme, nou pou bizin kontakte tou sa bann laborer dan 21 tablisman, depi Grand Gaube ziska Mahebourg, ziska Souillac, Lescalier, Mont Tidone, partou ena dimoun pe... Ki manier nou pou kontakte zot? Sel manier, se al rod zot kan zot pe al dan karo gramatin, dan nwar, 5 er dimatin. Alor, premie trak inn tire pou lagrev out 79, mo pou lir so premie fraz pou zot kone. Ala so trak, li ti enn sel fey. Sa travay, sa liv la, inn fer par de kamarad, Alain Avy ek Rajni Lala, pou met tousala ansam. Sa trak la ti sorti dan 10 000 kopi. Mo ti enn parmi dimoun ki distribie li, mo pou lir, hein. Dan mem semenn ki tablisman pe menas pou aret lakoup ek ferm lizinn, akoz so disik ti angorze dan dok. Dan sa semenn la, bann sindika Sirdar ek lezot sindika artizan lao pe anons lagrev dan lindistri sikriyer. Sa lagrev la pe fer zwe patron. Zot pe zistifie lagrev lor tel tel pwin. Alor, an kapital, li dir pa rant dan piez. Alor, premie trak, se pou dir dimoun pa fer lagrev. Pa pou dir dimoun fer lagrev. Dir dimoun fer atansion, ena enn lagrev piez. Ena travayer dan enn landrwa, ena apel li lagrev Sirdar, lezot plas, ena apel li lagrev patron. Lerla, nou al dan tou tablisman pandan kapav 4, 5 zour, tou bann kamarad. Mwa, mo ti dan enn group ki al dan Rose Belle. Ayo, lapli gramatin dan sa nwar. Lerla ou imazinn sa kalver pou travay labourer dan landrwa lapli. E nou distribie sa, e gran pou trouve mardi 7 out, sa vre lagrev pou vini dan 2 semenn. Alor, nou bizin inform tou travayer pou pa fer lagrev, fos lagrev, ar 10 000 trak. Me lerla, kan vremem lagrev vini, nou ti fini konn fer 10 000 trak ek fini ena lekip partou, partou dan Moris ki pe distribie sa trak la. E li ti an gran otour bann dimoun ki ti bann sou-distribiter sa revi Lalit de Klas dan tou sa bann tablisman la. E lerla, seki inn arive, se toulezour, kan lagrev inn fini premie zour. Me ki manier ou pran desizion, eski ou pou kontigne lagrev? Eski li for? Parski dimoun, kouma mwa, mo res Bambous, otour Medine, nou kone li 100 pou 100. Nou inn al tcheke tousala, gete si ena ki vander, ena ta dimoun al tcheke. Sirtou bann seki preske vander, zot al tcheke ki enn lot pa'nn vander. Bien bon. Lerla nou bizin bann delege vinn dan Port Louis, kot biro GWF ti ete dan lari Brabant, pou donn enn rapor depi tou sa bann diferan tablisman. Lerla, zot bizin retourn kot zot e kontakte tou dimoun dan sa tablisman la. Alor, ou koumans gagn bann espes komite lagrev partou, partou dan tou vilaz pou fann sa nouvel kan li sort an santral, wi, demin nou pou kontigne, ala seki inn arive premie zour. Lerla nou koumans gagn bann trak koumsa ki sorti. Non, mo bizin tchek enn kou avan ki li ariv. Wi, sa depi avan lagrev. Lerla li vini, nou fini prepar enn avan, enn kote lagrev, trak la. Lerla so lot kote, kot li dir ki poursantaz travayer inn fer lagrev dan sak plas. Pou sannla la, nou ti enn lekip, mwa mo konn tipe san gete, alor mo ti ladan, tipe, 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 kan bannla pe donn rapor, e ti lor enn stensil, kan ou bizin korize, ou bizin pran enn zafer kouma tintir zong. Kan ou fer enn erer, ou rekol li ladan, soufle, remet li dan masinn a tipe a me. E pena, nou pe fer sa lagrev la san portab, san telefonn fix. Bambous pa ti ena okenn telefonn fix. Okenn vilaz kot nou ti ale pa ti ena okenn telefonn fix. Parfwa, lapolis ti ena enn radio telefonn. Pou zot sa, pa pou, sa kote lot kote, pa dan nou kote, pa ti ena telefonn portab, nanye. Alor, ti ena zis sa trak la ek bann delege an personn ki vinn dan Port Louis, lerla pran bis, re al lakaz. Alor, nou tip sa, lerla nou ena de masinn, enn ti alame, enn elektrik, ki amezir pe pran desizion, nou pe pran sa, ek nou fini gagn rapor partou, nou pe dir lagrev kontigne demin. Lerla pe roul sa, avan dimoun al lakaz, sakenn pe gagn so pil. Enn lot 10 000 trak. Ek mo rapel, Henri Favori, Marie-France Favori, zot lakaz ti deryer biro sindika. Alor, nou kasiet enn masinn laba. Alor, ena enn masinn kot lapolis kone kot li ete, dan biro, tou dimoun kone, li enn zafer ase ouver, me ena lot, parski vremem lapolis ti rod sezi sa masinn la. Me nou gard enn stepne ki finn fer lamwatie sa prodiksion la. Alor, toulezour, ti ena par 200 a 500 al dan sak etablisman. Lerla, kan ou al dan enn vilaz, 5 minit, kan nou al dan enn vilaz, aswar, pa ti ena boukou tib. Dan sak vilaz, kapav ena enn oubien de tib. Anba sak tib dan sak vilaz, ena enn dimoun ki gagn sa lor la, sa trak la. Lerla li pe lir. Otour de li, ena 20, swa 25 dimoun pe ekout sak mo ki ena dan sa trak la. La, ou gagn enn dimoun dan vilaz ki deza konn lir, me li pe aprann pou lir bien an kreol. Kifer? Parski oblize kone. Premie zour pou pa fer lagrev, lerla, de semenn pli tar, pou fer lagrev. E toulezour, bizin gagn rapor sak etablisman. E lerla, kot li fer, kot dimoun koumans al travay, oubien pe dir zot pou al travay, kot li for, zot avoy dimoun pou pas lanwit depi lavey. Alor, ena sa kalite mobilizasion, me otour 10 000 trak par zour. E li al dan bann fin fon, profon Moris, partou. Alor, nou gagn enn sitiasion kot literesi, savedir kapasite pou lir an kreol fasilman, li partou dan Moris, me li invizib. Tou bann gran intelektiel ki etidie sa bann zafer la pa kone. Ki manier zot pou kone? Zot dan liniversite, zot pa kone. Alor, nou gagn enn petet pli gran moman, enn kontribision koumsa dan listwar Moris. Enn sel kou pou langaz kreol ekrit, li vinn atraver sa lagrev la. E mo bizin osi dir ki dan sa premie semenn la, ti'nn fini fer enn reynion avan lagrev, kot bann travayer lepor ti dir zot pa pou soutenir enn lagrev labourer parski pa kapav ena konfians an labourer. Zot ti ena rezon enn kote, parski li difisil, akoz 22 dimoun, 22 dimoun, 22 dimoun, ou ena 50 000 dimoun par 22. Me ki manier ou kontakte zot? Doker ti fini kone zot pa abitie fer lagrev bien kouma nou doker. Lerla ti ena enn reynion ek tou bann doker dan zot lexekitif, 35 zom, zom, hein, zot koz for dan reynion. E lerla, mo ti temwin sa reynion la, kot inn konvink zot pou fer lagrev solidarite si labourer tini enn semenn. Lerla, enn semenn pli tar, labourer tini enn semenn, me antretan, tou bann aktivis dan lepor telman inpresione avek manier ki labourer fer lagrev. Zot tou koumans kanpe dan vilaz, tou bann travayer dok. Zot al res kote fami, Goodlands, Bambous, Mahebourg, tou sa, donn koudme dan sa mobilizasion la. Lerla dok vini, transpor, lalwes, tou bann lezot sekter, bwason gazez, tou lizinn ki ou kapav imazine rant dan lagrev. Mem kan transpor ena lagrev, bis, dimoun reisi fer bann gran manifestasion, inpe kouma sannla la, nou met li la pou sa sesion la. Sa li dan lakey sa mem mouvman la. Sa Plas Duquet sa, pena plas pou bouze, ena zis dimoun mem. E sa mobilizasion la, fer dan langaz kreol e an gran parti dan langaz kreol ekrit. Ala li la. E so listwar inn garde dan sa liv, listwar lagrev out 79. Lerla ena lot ti liv ki, sannla la nepli ena kopi, hein, li out of print, ena lot ti liv ki analiz sa lagrev la, ki ena isi dan Ledikasion pou Travayer, enn par Ramsi Govind, kot li analiz sa lagrev la. Me mo diskour zordi, se zis pou met lanfaz lor langaz kreol. Mersi kamarad.